Inut lothanbang Sarbamon Tisso Langmang Ronghang LP School along lothan damdedetsi aningkan ningkan kepangthang. Lothan damdepin pen abainong chochochot ajok kacharli asomar atum kanohok. Lasonsi la akhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang LP School along athanbang Sarbamon Tisso alangli join det pen nonpu anta lo chethan damdedetsi abainong chochochot. Lasi Sarbamon Tisso lapuson lothan chethan damdepin pen abainong chochochot ke Dipluso Langmang Ronghang LP School along kacharli asomar atum kanohok thetan khangjanglo pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen Sarbamon Tisso aphan kopisi kamathapo puta rat atum pen ningjepon. Lapen lason amonit aphan ke thanbang arpu pen pasuntuksi kemeji. Kali pulote kacharli asomar atum kanohok pen danglok keheno-etpo pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. News report, North East Today News. SMC committee along abangke, a president abangke, komatlo nangli hui ma? Neli helo. Oh. Nangli men kopulo ne? Sarbong Ronghang. Te lapu alanglitum abangke? Member lo lapu vice president lo, sir. Vice president lo di. Pu alangli abangke? Member lo. Member. Assistant teacher komatlo? Assistant teacher ke Sarbamon Tisso. Dak do ma? Do, la-iklo ho. Photo la-iklo. Contact number ta ladak do-iklo. Dak penang an kevangvi do lapen non Ganeshotsav ahut tame ladak memedetpo alam aputhak ta arjulonglo. Lasi ko-an ahok ma ahok hima, vang ma vangve ma pusi neli nangkarjuji si vanglo, lasi labangso aputhak nanglitum SMC committee atum thekdunlong ma thekdunlongle ma, ko-an kevang ma la than thekji ma? Than thekji sir. Nelitum ke dak neli rong amalo. Ganeshotsav ahut mate alangli vang. Ganeshotsav jutdet pen ke vangve theklongle. Netum ni pen vangpo ke vangvelo. Neli non exam ahut ta, la non March exam ahut ta pajut tekang ke. Pajut tekang ke mane kepajut nangji adet ateng me pajut kang ke dalu osomar aphan en kang phru phru masi head sir aphan arju than tekang ke damjui. Damjui, damjuilo ke. Amat nelitum managing committee atum pen chingvailo, ako asar aphan sitame pulo nelitum. Ta sitame alangli ta nelitum aphan lam ta nang-edetlo. Amatsi nelitum ta managing committee kadokave la rong gaonbura atum haihui pen nelitum ta chingvai thulo, amatsi application to amatsi EM along anta pali nangkok, pali rok nelitum. Anke laso ako EM sitame ako DTO ma'am atum aphan ako dak nangtoi thusi, dak ako nelitum chingki chingvailo. Non pen abangke Sarbamon ta class chevangver non. Pen ako la head sir aphan ta pukanglo. Nangli abangke a class kangdai le than non. Sarbamon abangke kaporhi ta alang BA MA pass apotsi a class kangtui le pathan nang pusi sotengsi ladak a headmaster ta alangli kroilo. Anke non a class kangtui atum aphan abangke NA si ong munak lo ke. Ante nanglitum aphrang tame labangso aputhak nanglitum isi letter palilo, lapen nanghumrilo. Lasi laso det pen aphi ta alangli laso a-duty abang nangcheklemkledet lapuson dokok ma? Oh, nangcheklemkledet lapuson lo, lasi pini sitame nelitum ta jo nangtum media angno sitame arjap nangkok sir. Mane alangli neli pudam pu abangke, alangli akam ta school vangvepin sitame alangli ke nongnam abangke chobom. Apotsi neli pupo abangke alangli CM, EM atum pen tong apek kedo thukok ma pu ta neli matha thu nangkok lo. Abang nelitum ta kechethanji an kethanlo, managing committee hoi pen kipuji an kipulo. Anke non abangke loss abangke nelitum si, osomar atum abangsi non abangke ake loss ketan lo sir. Ko-an an akemam dolo ladak, nangli puthekji ma? Si pudet pen absent present puthekji ma nang? Absent present abangke do, la non March achiklo ta exam lo mati di. January pen he, January pen. January abangke om ni si dobom. Kevang. Oh. Anke March abangke 2 tarik pen 8 tarik. Ano abang ke vanglo he. Vanglo. La non April la, laso chiklo abang arnisi along vangbom ho, ni thom ni bang. Lapen ke non ta hem ave, na dak ave, chedam thu-etlo ta. Anke head sir ta, an aphone call ta head sir aphan ta phone ta dengde. Message le reply ta nang reply chek ko ya le. Lasi neli pudam pu abang ke alangli dak jong kethan jongsi aning ingsamsi pulote halaso pensi join jede nangji apotlo. Pu abangsi neli pudam. Neli ta phone call rong onglo. Neli head sir aphan detlo, neliphan ta phone ta nang receive chelo. Message le pi ta nang reply le. Ja le pu pinai. Mane alangli sitame non pen abang ke nangkebor-ipo pulote la ta kurvang thulo. Lasi ako neli council EM lapen CM atum aphan kachiningri thu kangtung abang ke lalo. Alang Duarbagori non education EM Richard, Sir Richard Tokbi, alangli sitame nelitum aphan nangjinso ra, labangso a-sir aphan nangpupi ra, kai ateng ason, pabang ason te mesen ni. Pusi neli chiningri thu kangtung. Deithor Mini Stadium Gallery asai hem along Deithor Daihori Indigenous Youth Council, DDIYC atum pen pherangke amei kangni pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Mini Stadium Gallery asai hem along Deithor Daihori Indigenous Youth Council abitung atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei kangni pon nangkok ke non kevangji niphai 29 Jangmipo chiklo 2025 aningkan Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along Duarbagori constituency pen tame ongdung arat chetongdun lapji aphansi pherangke amei kangni pon pusi pherangke athengno ningje pon. News report, North East Today News. Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2.0 pusi pupondetlo, ingdeng hini apharman, ilitum aphan ako puthot nangvanpi thulo, ilitum aphan nangpangrum pon thulo. Lasi non labangso Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi 2.0 kepado ponji arni lake Jangmipo 19 ningkan 2025 arnisi adap porphai 9 pen arni kangsam arni tili porphai 3 an labangso amei Diphu Taralangso Karbi People's Hall mate jutang aklam alongsi hadak pado ponpo. Lasi labangso along sitame nelitum Duarbagori ahavar pen sitame nelitum jasemet kipudam kangtung, nelitum riso ejang atum sitame labangso amei along kachetongdunji aphan ardi chi-en ponpiklo, nelitum sitame chesik ding pensi dolo labangso amei along kachetongdunji aphan. Lasi labangso amei along kachetongdunji pu nelitum hadak kopine asong pen pule kachipudam kali, mate kopine political party pen, mate kaprek organization pen, lason pen nelitum chipu pon pen nelitum si chingvai soisoi pen chetongdun nangpo kali. Labangso amei lake nelitum dak song chipupe, mate dak rat chari asong chipupe, ba kaprek kaprek asong sitame nelitum dak political party punon, ma kaprek kaprek asong dak nelitum Karbi Anglong along asong do-o-vepit sitame laso asong chipu ponpe pin mas nelitum dak Karbi Aron Barim, choakri chophe jo aron kekroithip atum an abang ke labangso arni nelitum Duarbagori ahavar along pen sitame kadokave hem, rong isi pu kali sitame Duarbagori ahavar kedo-an nelitum Aron Barim, choakri chophe jo kekroi atum an ke inghap, hem inghap chingkir plup sitame arong isi, mate hem isi kadokave che-oi jok pen sitame labangso amei along nelitum kachetongdunji aphan sitame chethan chimum bom pen kadokave sitame ning charongpiklo labangso amei along ako puthot chetongdun thulongpo pu abang ke. Athema kedamtang apor sitame chuneng, pachuneng aningkan nelitum hadak chetongdunlo, chuneng lithot sitame nelitum kadokave inghap chingkir plup pensi kadokave rong oi jok pensi nelitum chetongdunlo. Labangso along ako puthot birta keme penang ta chetongdun thulongpo pusi nelitum ning charong pensi ako puthot chuneng ason lethotsi inghap chingkir plup pensi nelitum chetongdunpo labangso along sitame. Lapen ako pachini kangtung dak Karbi Anglong along pudet de Karbi kedo-an Aron Barim kekroithip kaprek kaprek alongri along ta do, itum jongdame Biswanath district along punon mate Golaghat district mate kaprek a-state along Arunachal Pradesh, Meghalaya pu along an sitame Karbi atum Aron Barim kekroi bom atum dolang. Lasi alanglitum sitame labangso amei along nangchetongdunpo lapen atok ano kedo-an a-Karbi atum sitame labangso amei along ako puthot chuneng ason lethot apenang nangchetongdun pen ilitum hadak chepachinidun pen ilitum chepangthekdun nang, ilitum anim koson, ilitum anim kosonsi kedobom lang ma sitame ilitum kachingri angthek isi chepaklangdun nang pusi labangso apherangke amei along nelitum sitame kadokave Karbi Aron Barim kekroi arat atum aphan sitame itum choningri pon pen chopha ponlo.